Dice que para aprender se precisa de tiempo. Es un maestro capaz de callar tu reloj. Guarda su secreto con un misterio que sin un remedio lo come de hoy. Potente, fuerte presentación de esta comparsa Los Cucos. Así se presentaba con... ¿Cuco? ¿Cuco? Pues tienen esos cucos, esos relojeros, que indudablemente van a hacer de respetable delicias de copla. Van a disfrutar y mucho, porque con las voces que se juegan, las comparsas, especialmente si son amantes de esta modalidad, con la voz, el repertorio, como les digo, y especialmente la sensibilidad, se llega a lo más profundo del corazón. ¿Eh o no, Anita? Totalmente, don Antonio. Ya sabe que estoy muy pendiente a todo el concurso, pero especialmente las comparsas pues tienen esa habilidad de arañarte el alma. Porque, como tú dirías, las comparsas son entrañables. Entrañables, con las murgas nos reímos, pero ellos son, y Marbella, pues... siempre ha tenido un hueco y muchísimo cariño que le da la gente a nuestros amigos de Marbella. Que sean muchos años más, que no sean tanto tiempo sin estar en un concurso de carnaval. Que así sea, que así sea. Vamos a seguir disfrutando y está a punto de llegarse el público. Le deja el primero de los pasodobles. Permítame que me adueñe unos segundos del silencio del teatro, de este aroma malagueño que tanta magia nos ha dado. Déjame saborear y degustar tus camerinos. Déjame romperme el alma ofreciendo mi querido. Se nos para dar
para el tic-tac estos latidos. Permítanme cantar de nuevo para ti, 5 años sin estar son muchos para mí. Un hijo vuelve, por muy lejos que se vaya, aquí lo tienes que ser, aunque haya cantado en el falla. Ay, ¿cómo esquivar los abrazos que de tu gente sentí? Sí, y en Marbella nací, de Marbella y malagueño. Quiero brindar con mi gente, con mi estilo diferente. Quiero brindar con los tuyos, con tu genio y tu potero. Risas de libertad, en estas tablas huele a libertad. Eterno aroma que el pueblo formó en los cimientos de su carnada. Aquí me tiene atando el tiempo con esencia renovada, con esos nervios de que empieza una comparsa. Como te llama de menos, malagueña de mi alma. Han puesto el teatro en pie, Anita. ¿Qué te decía, don Antonio? Claro. Han puesto el teatro en pie. Evidentemente, desde el año 2009 no venían, tenían ganas y han relatado perfectamente en ese paso doble su vivencia y su sentir. De Marbella, pero malagueño al 100% y carnavalero. Se les ve, se les siente. Y menudos relojeros magníficos que tenemos ahora mismo en el Teatro Cervantes. Juego de luces, el colorido, todo perfecto, todo estudiado para que esta noche puedan ganarse ese pase a la gran final. Juego de luces anaranjado, que son las tonalidades que desde luego sobresalen en la escena, ¿verdad? En esa iluminación, incluso en la vestimenta, el naranja predomina y es un color cálido, que llena las plateas, el primer piso, el segundo, el tercero y, por supuesto, el paraíso. Si mañana ya fuese un poco tarde, aprovecho mientras duerme, escribiendo este mensaje. Ahora que recuerdo quién eres, ahora que mi lucidez permite ver al otro lado, ahora que mi corazón recuerda el tacto de tus manos. Que gane el olvido y no recuerde que te amo. Quisiera agradecer toda tu voluntad para cuidar de mí con toda tu bondad, o susurrarme el nombre de mi don miedo cuando me suelo perder. Cada vez que estoy con ellos ahí, y estos poquitos momentos en que logro recordar, siento la necesidad de decirte que te quiero. Sé que me pierdo en el tiempo, olvidando lo que siento, apareciéndose hombre sin sentido ni recuerdo. Sé que luchas por mí, por mantener una conversación, que con paciencia vienes a por mí cuando confundo nuestra habitación. En esta carta dejo mil besos por si ya no me acordaste. Gracias mi vida por tener ese coraje. Tus recuerdos son mi vida y los llevo en mi viaje. Pero están haciendo muy difícil a la modalidad, me refiero, porque están apretando y fuerte. Lo llevamos hablando durante los últimos años. La comparsa, cómo está pegando en el concurso de agrupaciones de canto de Málaga, ¿eh?
siempre, siempre, siempre lo hemos dicho, y es que tienen un nivel pues, exagerado, ¿no? Estas comparsas que llegan hasta preliminares, llegan a preliminares, llegan a semifinales, pues siempre consiguen dejarnos sorprendidos por el nivel, por las voces y sobre todo por lo bien estructurado que lo llevan todo. Y solo 5 entran en la final, así que... Difícil. Lo van a tener muy difícil, y fíjense en la noche que llevamos, como están apuntando las comparsas, así que... Atentos todos, porque merece la pena disfrutar del carnaval, disfrutar de las coplas y especialmente también divertirse. Oye, que las quinielas también, ¿verdad? Cada uno que haga la suya. Al final manda el jurado. Pues ya ves, la quiniela de cada uno. Nos vamos ahora con los cuplés. El público que no los deja, ellos que también se gustan. Y el tiempo que sigue transcurriendo. Que ahora tenemos una droga nueva, que si la pruebas te da solo por morder. Si la tomas te vuelves caníbal, tú alucinas como los de Walking Dead. Yo ya la he probado y me ha pedido hasta mi cuñado. Se la he pasado hasta mañana, por si tuviera suerte y le come algo a mi hermana. También se ha puesto de moda el mamadín que hace por una copita gratis y lo flipo. Yo me he puesto hasta las manillas. No veas qué borrachera, pero me duele las dos rodillas. El tiempo dicen que es oro, oro que no volverá. Y como no soy rico ni tengo oro con qué comprar, me sobran cuerdas y besos para robarte los besos que dan vida a mi tita. No veas qué repercusión ha tenido el palo de Miguelillo, jamás me lo imaginé. Yo jamás pensé que una comparsa pegara fuerte en la tanda de cuplé. Y es que la situación ya de las manos se nos escapó. Y hasta un cuarteto ha sacado al señor Miguelillo con el dichosito palo. Pero Miguel con los selfies temible, y ahora se ha vuelto más cansino y más altible. Pero el palo que no tiene más preocupado. Es que nos vamos a llevar como no nos pase lo de jurado. El tiempo dicen que es oro, oro que no volverá. Y como no soy rico ni tengo oro con qué comprar, me sobran cuerdas y besos para robarte los besos que dan vida a mi vida. Pues si han sido fieles, han entendido la copla perfectamente, porque antes de que salieran a escena, le hemos recordado, gracias a nuestro compañero Diego Bandera, ese cuple de preliminares, y ahí ha quedado todo perfectamente resumido. Perfectamente, y bueno, ese guiño y ese coplilla dedicada a Miguelillo del palo, y tiene toda la razón, el palo, como se lo lleven, como no puede pase, ser ¿no? gordo, puede ser gordo. Claro. Bueno, pues ya estamos en la recta final de este repertorio. Hemos escuchado la presentación, los dos pasos dobles, los dos cuplés y para rematar el popurrí. Antonio, ¿eh? Ya,
caminaré por ciudades y aldeas. Hoy puede ser que el reloj se detenga. Descubrir el balanceo de una amapola para sentir su baile en plena libertad. Para beberme sorbo a sorbo cada instante que me da. Vamos, señor, a alegrar esa cara. Para usted, un reloj a su medida, si es feliz a más lento su titán, si usted llora las manillas corren más, si por suerte se enamora, el tiempo congelará. Por arreglar, aguanta el pulso sin perder el gusto de este grandioso compás. Si te has sentido incomprendido, algún tornillo habrás perdido. Dicen que eres un ladrón, alguien que no es de fiar, porque mantiene caliente el precio que siempre me dio libertad. Dicen que eres como yo, un fiel artesano más. Y aunque te ignore la gente, tú siempre la vences como un huracán. Y si critican tu paso, sonrisa y a trabajar. Que alguno huella me dejó y me enseñaron que el tiempo es el mayor de los templos, es quien domina el reloj. En cambio tengo clientes que se pasean por ahí dándole vuelta a la vida para cambiar las manillas, buscando su porvenir, robando tiempo al obrero, hasta le roba dinero, haciéndole un infeliz. La corrupción de los gobiernos era mi papá, lo diga un juez, la libertad de los banqueros. ¿Cómo no bien lo que ¡Gracias!
nada despertar. Vida solo hay una y la tienes que disfrutar. Vámonos al mundo que nunca tiembla tu decisión. Coge tu mochila y vámonos. Mira qué buen ratito que nos espera, pasito a pasito que no se diga, caminito de la Alameda. Será una canción, será de verdad.